Поян историян ял. Эртыше кечылаште Звенигово районысо Керебеляк ял шке шочмо кечыжым палемден. Тыгайже историйыште икымше гана лийын. Архив документ почеш яллан 230 ий темын. Умбакыже мутым Эльвира Петрова шуя. Звенигово районысо Керебеляк ял райрӱдӧ деч 60 утла километр тораште верланен. Таче тыште тӱҥ шотышто кугурак ийготан-влак илат, но мотор пӱртӱс лоҥгаште, вӱд воктене самырык-влакат пӧртым нӧлтат. Легенде почеш кум изак-шоляк Керей, Карай да Шигак пикш дене лӱеныт. Кушко пикш чоҥештен, тудо кундемыш илаш каеныт. Тыге Керей Керебеляк яллан тӱҥалтышым пыштен. Кугыжаныш архив документ почеш 1794 ийыште 35 сурт лийын. 1544 ийыште больше Шигаковский волость, Царекокшайский уезд, Казанский губернийыште эн кугу населенный пункт 53 суртан лийын. 1564 ийыште 613 еҥ иленыт. Садлан 2 мартыште 1552 ийыште Керебеляк ялыште земская школым почыныт. Школ Коротковмытын пӧртыштыжӧ верланен. Вара 1606 ийыште кок пачашан пӧртым чоҥеныт. 1553 ийыште приходской черкым почыныт. Куштко лишыл ял-влак коштыныт. Совет власть толмеке 1730 ийлаште артель, коллективный пӧлка-шамыч организоватлаш тӱҥалыныт. 1733 ийыште Керебеляк ялыште 813 еҥ иленыт. Нуно 1730 ийыште у илыш сельхозартельым ыштеныт. 1730 ийыште совхоз «Прогресс» лийын. Тыге 234 ий ялын историйыштыже посна пале дене возалтеш. Тений икымше гана ялын пайремже эртен. Тудо тыште шочын кушшо, но кундемнан тӱрлӧ ола ден яллаштыже илыше-влакым иктыш чумырен. Администраций, депутат-влак ушненыт да таумут-влакым кучыктеныт. Тыгак пошкудо ял ден села гыч коллектив-влак выступатленыт. Красногорский, Ташнур, Керебеляк, Шолэҥер гыч коллектив-влак сценыш лектыныт. Эн шуко илыше 62 ияш Григорьева Нина Григорьевналан Керебеляк ялын калыкше пӧлекым кучыктеныт. Вара эше ик долгожитель манына вет Петрова Галина Ивановналан 60 ияш, 60 ий кызыт тудлан таумутым каласен кодым шуэш Анисия Петровна Стакановалан. Тудо шуко ий фельдшер пашам шуктен. Йӱдшӧ-кечыже ялысе калыкым эмлен шоген. Сулыкан лектын гынат, ялысе калыкым таче кечын ойгеш ок кодо, медицина полышым пуа. А тыгай чолга еҥже моткоч шукын улыт. Нуно медицина, туныктыш, ял озанлык да моло аланыште кугу кӱкшытыш шуыныт. Тыгак Марий Элын соло артистше Галина Иванова, тиде ял шотан илемынак тале эргыже, писатель Иван Осмин Керебеляк ялын кугешнымашыже улыт.